awˬ hk'aw lo g'awˬ, awˬ ceuˬ teˇ maˇ maˇ ve Hkriꞈ yaˇ te leh a kuˬ piˇ tuˬ hk'aˬ nyi a hk'aw a hpehꞈ chehˇ yaw. Hk'e le teˇ kaˇ kaˇ lo ve G'uiˬsha a kuˬ piˇ tuˬ a hk'aw hk'aˬ nyi maˇ hpehꞈ yaw. Hk'e te leh na lo maˇ lo awˬ ve miˇ miˇ lo na lo liˇ hk'aˬ nyi tawˍ cawˬ ceh ce. Leh hk'e te leh chi lo SMP cawˬ miˇ cehˇ awˬ te taw ve Hkriꞈ yaˇ maˇ te hk'e leh cawˬ hawˉ hpawˇ te taw ve g'a te leh, yehˇ chehˇ laˬ yeˬ mawˇ ce, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve chaw naˇ teˇ hpaˍ liˇ hkehˇ yaˇ g'a mawˬ sheˍ yaˇ ce mehˍ. Leh na yeˬ k'o te a htaˇ g'a maˇ dawˇ, vaˇ maˇ dawˇ, kehˬ hehˉ bon lawˬ ve yaˇ hkeh leh, teˇ nyi gaˇ leh na lo SMP hehˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chaw naˇ leh hkeh kuˉ e ce. Cawˬ miˇ-oˬ, nawˬ baˆ teˇ maˇ te leh awˬ meh a ceh shiˉ ngaˇ maˬ lo bon ca leuˇ a shu bon naˇ ve, bon naˇ sheˍ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve hkehˇ lawˬ ce g'oˇ sheˍ yaˇ ce. Hk'e te yawˇ hkawehˇ kuˉ leh na mawˬ mehˍ. Nawˬ liˇ chaw mehˉ laˬ, maˇ ve teˇ hpaˍ hkawehˇ kuˉ chehˇ lawˬ le. Maˇ ve teˇ hpaˍ hkawehˇ kuˉ le nawˬ liˇ naˇ ve hkeh kuˉ hehˉ. K'oˆ te leh yawˇ k'oˆ te leh nawˬ kuˉ maˇ g'a le, nawˬ liˇ mawˇ k'awꞈ nawˬ chehˇ yeˬ leh yawˇ liˇ mawˇ k'awꞈ nawˬ chehˇ yeˬ hk'aˬ hk'aˇ dawˬ te k'oˆ yawˇ naˇ ve yawˇ liˇ kuˉ ve hkehˇ ve nawˬ liˇ oˇ hkeh kuˉ ve nawˬ liˇ hkehˇ haw leh k'oˆ a ce. Chi ve hk'a neh dawˇ ngaw tawˇ neh mehˉ oˬ mehˍ. Tawˇ nu awˬ htaꞈ luˬ leh leh k'o awˬ htaꞈ luˬ g'a yeˬ tawˇ hkawˇ teˇ maˇ hpehꞈ yaw mehˍ. Shu te g'a chehˇ ve nawˬ liˇ te g'a haw. Leh nawˬ shu te maˇ yaw ce nawˬ liˇ te maˇ, nawˬ liˇ mawˇ k'awꞈ nawˬ hkiˬ kuˉ nawˬ la k'awꞈ nawˬ chehˇ yeˬ chi hk'e te leh k'oˆ maˍ ve chehˇ sheˍ haw. Yaˇ nyi chi ve a caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha kanˇ paˍ g'uiˬ jaˇ haw g'oˇ sheˍ haꞈ dawˇ ngaw gaˇ jaw. G'uiˬsha kanˇ paˍ g'uiˬ jaˇ haw, kanˇ paˍ g'oˇ yeˬ chi ve g'uiˬ sheˍ g'oˇ yeˬ, a htoꞈ a kuˉ yeˬ le. Kanˇ paˍ g'uiˬ sheˍ g'oˇ yeˬ nawˬ te oˇ ve g'a te lawˬ mehˍ. Nawˬ hpehꞈ ve oˇ ve g'a hpehꞈ lawˬ. Nawˬ cawˇ ve oˇ ve nawˬ g'a cawˇ lawˬ leh nawˬ k'ai oˇ ve g'a k'ai lawˬ. Kanˇ paˍ g'uiˬ sheˍ g'oˇ yeˬ hkeh kuˉ giˇ leh te yehˬ kuˉ yeˬ mehˉ haw. Naˍ liˇ g'a k'ai lawˬ, sha liˇ g'a k'ai lawˬ, leh miˬ chehˇ liˇ g'a k'ai lawˬ. Kanˇ paˍ g'uiˬ g'oˇ yeˬ oˇ hkeh te yehˬ kuˉ yawˇ kanˇ paˍ g'uiˬ g'oˇ yeˬ. Laˇ huˍ ve a nyi ve cawˬ kuˉ yeˬ mawˬ, yehˬ kaꞈ hk'aw awˬ hpawˇ mawˇ ce hawˬ k'aˉ leh yehˬ kaꞈ taˍ yeˬ g'oˇ cawˬ mehˍ. Hk'e liˇ a meh ve maˇ ca na le awˬ mehˍ. Kanˇ paˍ pehˬ laˬ yawˇ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ a daꞈ te leh nawˬ mvuhˇ maˬ nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'oˇ peˬ leh, g'a caˇ tcuh caˇ tcuh te laˬ maˇ ca na le awˬ mehˍ a meh ve leh, kanˇ paˍ maˇ cawˬ hpehꞈ a nyi kanˇ paˍ g'oˇ yeˬ oˇ hkeh te kuˉ yeˬ mehˉ haw. G'uiˬsha kanˇ paˍ g'uiˬ jaˇ yeˬ oˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ tuˬ ve hpehꞈ leh, cawˬ lawˬ g'oˇ ve cawˬ lawˬ te oˇ ve te g'a yeˬ kanˇ paˍ oˇ hkeh te leh cawˬ sheˍ awˬ. Maˍriˆ kuˉ yeˬ, ngaˬ awˬ hpawˇ mawˇ maˇ cawˬ. Hk'oˆ te leh yaˇ hu g'a ve Maˍriˆ liˇ shiˍ yaˇ awˬ hpawˇ mawˇ maˇ cawˬ ve yaˇ maˇ cawˬ haw. Yaˇ oˇ yehˬ awˬ hpawˇ mawˇ geh cawˬ leh g'a sheˍ awˬ leh, shu bon lawˬ te leh awˬ nyi yuˬ leh awˬ piˉ te yaw. Hk'e te chaw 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 te yaw. Maˍriˆ liˇ shiˍ yaˇ awˬ le chi ve a, Maˍriˆ kuˉ yeˬ, ngaˬ awˬ hpawˇ mawˇ maˇ cawˬ. Hk'oˆ te leh nawˬ k'oˆ chehˇ tehꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo yaˇ hu g'a le te maˇ g'a haw hpehꞈ ve leh kuˉ yaw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kuˉ yeˬ Maˍriˆ-oˬ, nawˬ viˉ leh awˬ hpawˇ mawˇ pa taw mehˉ awˬ, awˬ ha hpu pa taw leh nawˬ htaˇ lo beh laˬ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˍ pa taw leh nawˬ yaˇ cawˬ a yaw. G'uiˬsha ve kanˇ paˍ pa taw leh nawˬ yaˇ hpu a yaw g'oˇ leh, Maˍriˆ a oˇ hkeh kuˉ ve yaw mehˍ. Hk'e te a meh a liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo liˇ Maˍriˆ a shuˍ sheˍ mehˉ a laˬ. Kaꞈ maˇ g'a te ve te maˇ g'a lawˬ, bon lawˬ ve lawˬ maˇ g'a lawˬ, liꞈ hpu g'awˬ ve te maˇ g'a lawˬ, a htoꞈ a shuˍ yaw le. Maˍriˆ a shuˍ yaw mehˍ. Nawˬ awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ ha hpu chehˇ leh uˉ peˍ leh beh laˬ sheˍ, maˇ cawˬ yaˇ pa taw nawˬ ve a maˇ ha yuˬ pa taw te maˇ g'a sheˍ, cawˬ chehˇ yaw mehˍ. Leh hk'e te ve Maˍriˆ yawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hkawˇ na sheˍ pa taw leh, nawˬ g'uˇ heh ceh maˇ ve ngaˬ hk'aw lo hpehꞈ ve heh lehˬ, cawˬ ve maˇ heˆ, yaˇ hu maˇ heˆ, shu dawˇ ve liˇ a gaˇ ve shu, ciˍ yaˍ liˇ a gaˇ ve oˇ leh yawˇ g'uˇ hk'e te leh ha yuˬ leh, awˬ ha hpu yawˇ htaˇ lo beh laˬ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ hu yaˇ paw leh na lo paw htaˇ kaꞈ gaˬ leh hpfuhˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ leh oˇ hk'e te leh hawˉ mehˍ pa yeˬ yawˇ teˇ g'aˇ leh a htaˇ lo maˇ kuˉ haw. Yaˇ nyi a meh a nyi dawˇ ngawˬ cawˇ yeˬ. G'uiˬsha kanˇ paˍ uiˍ jaˇ yeˬ nawˬ geh chehˇ laˬ ve, Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˇ maˇ ka tuˬ tuˬ maˇ na haw. Nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ yaˇ pa taw hk'a neh maˇ ha yuˬ yeˬ te, yaꞈ chi liꞈ hkawˇ kaꞈ te awˬ leh kaꞈ gaˬ leh G'uiˬsha hpu kanˉ te tuˬ maˇ dawˇ chehˇ pa taw leh bon neh maˇ tuˬ liꞈ hkawˇ chehˇ yaˇ kuˉ heh lawˬ gaˇ piˇ lawˬ. Leh G'uiˬsha yaˇ nyi nawˬ caˍ a taw a yehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ maˬ ngaˬ chi hk'e taw leh kuˉ a yaw nawˬ shiˍ chehˇ a. A meh caˇ loˬ heh, htawnˍ hk'oˆ kaꞈ leh a chu kuˉ a, a shu maˇ hpaˇ cawˬ a, a shu a nu a g'a kuˉ paˍ cawˬ a, maˇ cawˬ haw teˇ g'aˇ leh, leh yaˇ nyi nawˬ shehˍ ve shehˍ ve laˇ yaꞈ nyi, a pehˍ dawˇ caˇ, g'aˇ shaˍ dawˇ caˇ, vaˇ shaˍ dawˇ caˇ leh te laˬ leh, vaˇ piˇ hk'e te laˬ ngaˬ hehˉ caˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, a paˍ G'uiˬsha thank you. A shu teˇ g'aˇ laˇ leh nawˬ a maˍ hpaˇ cawˬ, kuˇ hpaˇ cawˬ, hpehꞈ hpaˇ cawˬ, maˇ cawˬ haw. A htoꞈ te leh g'uˇ peˬ, nawˬ ve awˬ to chi ve G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te tuˬ hk'aˬ nehˉ maˇ chiˇ a ve leh, awˬ ha hpu nawˬ g'uˇ maˇ g'uˇ peˬ ve pa taw leh, tawˇ uiˍ tuˬ k'awꞈ leh, liꞈ hkawˇ kaꞈ tuˬ k'awꞈ, shaw g'aˇ piˇ tuˬ k'awꞈ, nawˬ g'uˇ hk'e te yaˇ yaˇ. Nawˬ hk'aˬ nehˉ leh awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve chi lu yuˬ chi laˬ ve liˇ ve liˇ liˇ hiˉ tuˬ ve law mehˍ hk'e a. Ngaˬ ve baˬ hkawˇ ngaˬ chi hk'e taw shiˍ yaˇ nyi k'oˆ a yaˇ mehˍ a jaˇ. Leh hkawˇ shiˍ nyi hk'e hpuˇ daꞈ nyi leh shiˍ ve kaˇ leh awˬ leh hkiˬ yeˇ law. Nawˬ geh lo awˬ ha hpu chehˇ chaw teˇ g'aˇ ve leh, maˍ liˇ yawˇ ha yuˬ hk'aˬ hk'aˬ nawˬ liˇ awˬ ha hpu ha yuˬ leh hk'aˬ nehˉ kanˉ te ve yoˬ. Awˬ ciˇ chi teˇ hpaˍ hk'aw tuˬ maˇ cawˬ haw. Leh a shu kuˇ chehˇ liˇ hk'a shuˍ yaˇ oˬ. Shu bon maˍ piˇ teˇ hpaˍ maˍ chehˇ yeˬ liˇ, nawˬ awˬ pon maˍ kuˇ cawˇ liˇ cawˬ haw, naˉ lo kuˇ chehˇ yeˬ liˇ, maˍ kuˇ tuˬ liˇ cawˬ, kuˇ tuˬ liˇ cawˬ, nawˬ kuˇ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ liˇ, shu maˇ na tuˬ liˇ cawˬ, shu na leh henˇ yuˬ tuˬ liˇ cawˬ hk'e pa taw, kawˇ tuˬ maˇ loˍ a mehˍ a na teˇ pawˆ bon lawˬ shaˉ ceh heˆ leh, liꞈ hpu g'aw sheˍ shaˉ ceh g'aw, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ piˇ yeˬ chi ve shaˉ ceh piˇ leh piˇ, oˇ hk'e te G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve, kawˇ tuˬ maˇ cawˬ haw oˇ yeˬ yaˇ oˬ. G'uiˬsha yawˇ ve ka tiꞈ te laˬ yeˬ, kanˉ paˍ uiˍ oˇ yeˬ chi ve hk'e te jiˇ yeˬ mehˍ haw. Nawˬ dawˇ yeˬ g'awˬ, ngaˬ miˇ ma naˆ te ve oˬ, G'uiˬsha kanˉ paˍ uiˍ jaˇ yeˬ, G'uiˬsha bon lawˬ pehˍ, G'uiˬsha hkehˇ ve oˇ yeˬ chi ve yawˇ ve a loˍ a mehˍ G'uiˬsha, nawˬ ve a loˍ a maˇ te haw. Leh nawˬ ngaˬ ve a loˍ a, G'uiˬsha na leh te g'awˇ ve htaˇ mvuhˇ miˬ lo ngaˬ laiˉ chi pawˆ gaˇ ve awˬ pon k'aw laˬ a pon k'aw a yeˬ, bon g'awˬ gaˇ oˬ heh, naˆ mehˍ htaˇ lo k'ai leh na cuˇ lo leh G'uiˬsha ve kanˉ paˍ awˬ hk'aw lo a yeˬ gaˇ chehˇ. Oˇ hk'e te leh G'uiˬsha nawˬ ha te giˇ leh pehˍ, kuˇ kiˇ yaw kiˇ leh oˇ hk'e te leh, te giˇ tuˬ kanˉ paˍ nyi pehˍ laˬ mehˍ a. Yawˇ ve hk'aˬ nehˉ ka tiꞈ te leh, te tuˬ kanˉ haˉ ve yawˇ gu laˬ yaw ceh yawˇ te leh maˇ te tuˬ a ve, hkawehˇ te chehˇ liˇ yawˇ maˇ te yeˬ kaꞈ hk'aˇ chi ve, yawˇ maˇ pun ve yaˇ oˬ G'uiˬsha oˇ hk'e te pa taw, G'uiˬsha kanˉ paˍ uiˍ liˇ leh, a miˇ teˇ shiˍ ngaˇ shaˍ liˇ shiˍ kuˬ awˬ hk'aw lo henˇ yeˬ kuˇ yeˬ hkawehˇ te sheˍ le ceˇ. Chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ chehˇ yeˬ Hkriꞈ pui te leh, cancer te leh yehˬ hk'aw zuhꞈ chehˇ yeˬ, na hk'e te leh, na leh tuˬ maˇ g'a te yeˬ hkawehˇ te leh Hkriꞈ yaˇ oˇ hk'e te leh te yeˬ ceˇ. Saˍ laꞈ hkawehˇ kuˇ hkawˇ le. Nawˬ a miˇ teˇ nyi chiˇ mvuh liˇ, kaꞈ naˉ nu maˇ teˇ maˇ shehˍ leh awˬ hk'aw lo kuˇ laˬ yeˬ mehˍ laˬ. G'uiˬsha nawˬ awˬ pon na a yeˬ maˇ shiˍ a hk'e liˇ, yawˇ nawˬ geh chehˇ leh na a yeˬ ve suhˉ cehˇ peˬ lo lawˇ kaˉ yeˬ chehˇ yeˬ, lawˇ kaˉ peˬ lo suhˉ cehˇ yeˬ chehˇ yeˬ chi ve hk'aˬ hk'aˬ tawˍ te tawˆ la ve yoˬ. Awˬ pon mvuhˇ ve hk'aˬ hk'aˬ tawˍ te la sheˍ awˬ leh kuˇ leh, mvuhˇ geh kuˇ yeˬ leh hk'e te ve G'uiˬsha ve oˇ yeˬ maˇ te giˇ awˬ mehˍ a nyi ha. Hk'e maˇ hkawˇ yaꞈ k'u le awˬ hk'aw lo kuˇ yeˬ, nawˬ yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo leh, yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ sheˍ yeˬ kanˉ paˍ cawˬ jaˇ awˬ k'oˆ leh, a nyi a liˇ kanˉ paˍ oˇ hk'e te leh pehˬ laˬ sheˍ awˬ leh G'uiˬsha maˇ te giˇ awˬ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ nehˉ te te yaˇ awˬ ceuˬ a leh yawˇ te yaˇ mehˍ leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ tuˬ kanˉ haˉ ve G'uiˬsha, nawˬ naˬ yeˬ liˇ te yaˇ mehˍ. Nawˬ sha yeˬ liˇ te yaˇ mehˍ. Nawˬ ngaˬ miˬ tuˬ kanˉ tuˬ teˇ hpaˍ liˇ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ tuˬ yawˇ gu laˬ yeˬ kanˉ hk'aˇ ve, yawˇ gu hk'e leh yawˇ te yaˇ mehˍ leh, G'uiˬsha kanˉ paˍ cawˬ jaˇ yaˇ hk'aˬ lo shiˍ hpehˇ le teˇ maˇ nawˬ a te leh ngaˬ ha a htoꞈ yuˬ te laˬ heh ceˇ le. A jiˇ tcuhˉ leh shaˍ miˉ te leh te laˬ heh ceˇ mehˍ. Leh a jiˇ oˇ yeˬ g'awˬ tawˇ uˇ daˇ g'a haw laˬ. Leh cawˬ pawˍ chehˇ maˇ laˬ a jiˇ na lo, a nyi tawˇ uˇ daˇ maˇ g'a haw, a nyi yehˇ maˇ g'a haw, a jiˇ hk'e ciˉ maˇ laˬ a jiˇ. Hk'e maˇ kawˇ yoˬ nawˬ yawˇ na ve tcuhˉ leh nawˬ a hk'aˬ hk'aˬ tawˍ te leh awˬ shaˍ miˉ te laˬ pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ paˍ pa taw nawˬ a sha te leh tawˇ g'a kuˉ g'a yaw g'a caˇ g'a dawˇ g'a chehˇ, G'uiˬsha ve kanˉ paˍ pa taw yaˇ oˬ ceˇ. Leh G'uiˬsha ve chi ve bvuhꞈ nawˬ liꞈ hpu mawˇ ve awˬ hk'e peˬ le awˬ hk'aw lo chaw yaˇ vaˇ yaˇ hpaˍ yaˇ bvuhꞈ ngawˉ ve, G'uiˬsha a nyi ha te piˇ kaˇ nawˬ awˬ shaˍ miˉ kiˬ viˉ leh a sha cawˬ tuˬ oˇ ve te viˉ laˬ sheˍ awˬ leh chi hk'e kuˉ yaˇ leh, hk'e ve chi ngawˉ teˇ yanˇ htaˇ a nyi chaw yaˇ a jiˇ yuˬ leh, a jiˇ yuˬ leh hawˉ mehˍ liˇ te maˇ g'a sheˍ awˬ. A jiˇ yuˬ leh heh tuˬ shu liˇ te maˇ g'a haw a nyi leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e te G'uiˬsha a jiˇ yuˬ leh, mvuhˇ hk'e te la leh kanˉ paˍ yuˬ jaˇ leh tcuh g'a mawˬ yeˬ yaˇ hpehꞈ teˇ maˇ, a nyi g'a mawˬ yeˬ leh, hk'e ve liꞈ hpu hk'aw k'oˆ yeˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ haꞈ te leh maˇ k'oˆ mehˍ. Made, made maˇ k'oˆ, Kaˇlaˇ ve te oˇ yaˇ, made oˇ yaˇ leh, Kaˇlaˇ ve k'oˆ yaˇ, Laˇ huˍ ve k'oˆ yaˇ G'uiˬsha hpanˍ yeˬ oˇ yaˇ, Kaˇlaˇ ve God create leh, a shuˍ oˇ yaˇ nyi te oˇ yaˇ, no form maˇ cawˬ haw leh, awˬ hkiˇ awˬ ngaiˇ maˇ cawˬ haw hk'e yawˇ dawˇ yaˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ chi hk'e te cawˇ lawˬ leh dawˇ creation te laˬ ve, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh laˬ sheˍ. Hk'e te made te yoˬ. I make chair, I make copier, I make machine leh, nawˬ hk'e te te sheˍ bawˬ. G'uiˬsha te leh, ve mawˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ ve leh awˬ shaˍ miˉ kiˬ ve leh a shaꞈ teꞈ tuˬ hk'e te maˇ g'a. awˬ suhˍ yuˬ leh awˬ suhˍ te taˍ kiˇ sheˍ leh, awˬ suhˍ yuˬ leh oˇ hk'e te mehˉ ve, hk'e le a meh battery ca kuiˬ teˇ hpaˍ g'awˬ cawˬ lawˬ, robot teˇ hpaˍ to to teˇ hpaˍ mvuhˇ te leh hk'e le a nyi awˬ hk'aw lo battery maˇ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha ve kanˇ paˍ pa taw leh a shaꞈ teꞈ chehˇ yaˇ-oˬ. Chi ve awˬ lehˬ G'uiˬsha ha pehˉ uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha kanˇ paˍ uiˍ jaˇ sheˍ g'a mawˬ ve yaˇ-oˬ. Nyi ma teˇ maˬ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ mawˬ ve awˬ ve vuiˬ teˇ hpaˍ teꞈ chehˇ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha kanˇ paˍ uiˍ jaˇ sheˍ hk'aˬ lo g'a mawˬ le. Red Sea ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ nuˬ haˉ Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ kuˇ k'ai yaˇ ngawˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve chi ve lawˇ k'aˉ neˇ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Leh naˆ hk'awꞈ aˉ kehˬ liˇ yiˍ shehˍ-oˬ mehˍ. Laiˍ htaˇ-oˬ, naˆ hk'awꞈ nuˇ a nyi kuˇ laˇ ve chi ve a kuˇ aˉ, a mawˬ ma lo naˆ mehˇ a, ca kuˇ ve neˇ hehˉ maˇ mawˬ jaw ve, hpiˇ chu dawˇ ma nyi a. Naˆ hk'awꞈ mvuhˇ ve a kuˇ tuˬ dawˇ ngawˬ, mvuhˇ ve a dawˇ ngawˬ ve lehˬ shiˍ haw. Hk'e maˇ le, kuˇ tuˬ maˇ loˍ a yiˍ sheˍ leh, naˆ hk'awꞈ mvuhˇ ve kehˬ liˇ laiˍ kuˇ yiˍ haw mehˍ. Red Sea a mehˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chi teˇ hpaˍ Moˉseˍ laˇ k'oˍ chiˇ leh chiˇ leh kuˇ leh chiˇ leh heh tuˇ k'ai ve chi ve a, yehˬ teˇ hpaˍ k'ai yaw awˬ hk'aw lo awˬ nyi yiˍ jaˇ haw. Hk'e le G'uiˬsha k'oˆ ve, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ maˇ lo gaˇ ve, nawˬ ve tcuhˇ tuˬ ve leh law, Red Sea htaˇ lo mawˬ hk'e te ve neˇ hehˉ teˇ hpaˍ k'ai leh kuˇ leh tiˇ yehˇ hk'aˇ hk'aˇ suh, naˆ mehˍ nuˇ chi ve leh Red Sea chi ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi ve le hkuˇ hkanˍ leh, miˇ hk'aˇ kanˉ cuˬ hpawˇ chehˇ cuˬ hpawˇ chehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ veh ve le ce. Hk'e te ve a kanˉ ve fiˍ leh piˇ ve heˆ mehˍ awˬ mehˍ. Hteˇ ceh yoˬ hehˉ, mawˬ hpoˇ ve maˬ lo hiˉ daꞈ k'o, naˍ hpoˇ naˍ oˇ daꞈ k'o leh kanˉ dawˇ kehˬ, oˇ hk'e te leh behˇ daꞈ leh chehˇ chehˇ yaˇ hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ uˉ hpawˇ lo hpanˍ gaˇ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ taˍ haˍ teˇ hpaˍ g'aˇ la leh awˬ kawꞈ jeˬ gaˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ a kanˉ hpehˇ hkanˍ leh shaw shaw e ve yoˬ. Chi ve liˇ kanˉ paˍ oˇ mehˍ. Chaw a kanˉ ca g'aw fiˍ maˇ g'a-oˬ. Lehˬ, Yiˇ puˍ nehˉ ca htiˇ ce ve g'a naˍ, hk'e le naˆ tsuhˇ laˇ caˇ g'uiˬ chi hk'e hk'e ve ha ca htawˇ ve ca te fiˍ tuˬ G'uiˬsha kanˉ paˍ mehˉ ve te maˇ g'a-oˬ lehˬ, awˬ nawˉ teˇ maˬ G'uiˬsha kanˉ paˍ ve hk'aˬ lo g'a mawˬ le. Yoˇnaˆ-oˬ, Yoˇnaˆ liꞈ venˇ lo nawˬ liꞈ hpu a leh bon hkawˇ ca maˍ mehˍ k'oˆ yeˬ. K'ai leh te tawˍ gaˇ leh, chi hk'e dawˇ yaꞈ yaw, g'uˇ ve g'awˬ neˇ a kuˬ piˍ yeˬ chaw maˇ jaˇ leh, neˇ a kuˬ piˍ yeˬ hehnˇ jaˇ leh k'awꞈ hkuˇ maˇ jaˇ leh, miˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, Yoˇnaˆ liꞈ venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo gaˇ ve yawˇ tuˬ sheˍ hkanˍ sheˍ ha, g'a naˍ g'awˇ lo g'a naˍ g'awˇ lo dawˇ leh hkeh tawˇ e ce. Yoˇnaˆ k'oˆ ve, Oˇ ve miˇ hk'aw maˇ shiˍ-oˬ. A gaˇ viˇ lehˬ, ngaˬ maˇ shiˍ pa miˇ te leh awˬ lawˉ kuˬ meh mehˆ teˇ maˇ hk'aw ca geh leh maˇ cuˇ lo te mvuhˇ miˬ lo hpaw leh dawˇ heˆ k'ai ce. Geh tuˬ yeˬ, yaˇ k'aw teˇ hkiˬ gaˇ nawˬ ve ca lehˬ maˇ lo hk'aˬ nehˬ leh g'uiˬ dawˇ, g'uiˬ shaˉ ce ve hk'aˬ nehˬ g'a haw te gaˇ yeˬ hk'aˬ nehˬ chaw g'a chehˇ maˇ g'a. Hk'e te leh hk'aˬ nehˬ miˇ nyiˇ pfuhˇ tuˬ yeˬ ca, a htoꞈ htoꞈ ca hk'aˬ te paˍ miˇ nyiˇ g'a shawˍ chiˇ baˬ peꞈ ve g'a hk'aˬ nehˬ caˇ lawˉ kuˬ hk'aˬ nehˬ a na, a htoꞈ htoꞈ hk'aˬ nawˇ te leh lehˬ, chi ve neˇ lehˬ leh te leh te leh teˇ pawˆ lehˬ chaw teˇ hpaˍ chaw geh ca na ngawˬ ve ce. Kaˇ kaˇ a shu ma awˬ, a htoꞈ ma ceh venˇ baˆ te leh k'oˆ ve la le le chi hk'e taw maˇ ceh nyi, hk'e taw maˇ ceh te le tuˬ hk'aˬ jaˇ yeˬ. A htoꞈ kuˉ liˇ kuˉ mehˍ leh a nyi G'uiˬsha, a nyi ha G'uiˬsha te luˬ ve yehˇ mehˍ suh a yaˇ leh k'oˆ htaˇ, Yoˇnaˆ k'oˆ ve, Ngaˬ G'uiˬsha uˉ lo bon ca maˍ tcuh pehꞈ ve, ngaˬ maˇ na pa taw leh maˇ lo k'ai te pa taw, ngaˬ k'oˆ te le te la law k'aˉ hk'aw chiˇ baˬ kiˬ le chiˇ baˬ kiˬ la ve htaˇ, chi leh chu iˉ maˇ nawˬ a tuˬ lo hpehˇ kiˬ leh, teˇ taˇ shaˉ leh a sha kuiˬ laˇ leh leh dawˇ kuˬ piˇ yeˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, ngeh pehˉ biˇ htaˇ le liꞈ hpu g'a nyi yeˬ. Ngaˬ uˉ ve awˬ hpeuˇ hk'aw lo shehˍ nyi shehˍ ha yawˇ suh shehˍ yaw ce. Leh hk'e te shehˍ nyi shehˍ ha kanˉ nawˬ ga leh g'oˇ lo, venˇbaˆ lo hpeꞈ tawˉ hk'a leh, yawˇ k'oˆ maˍ viˇ lehˬ, hpaw g'a law la hpaˇ oˬ g'uˇ jehˇ lehˬ, hkawehˇ te lawˬ leh maˇ nuˇ lawˬ e. Ngaˬ uˉ peˇ hk'aw shu a htoꞈ htoꞈ liˇ caˇ kiˬ jeˬ sha kuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ yaˇ lo aꞈ caˇ kiˬ, ngaˬ teˇ maˬ lo aꞈ caˇ kiˬ, shaˍ kiˇ teˇ hpaˍ lo aꞈ caˇ kiˬ, chaw liˇ aꞈ heˆ kiˬ jehˇ yaꞈ leh, hk'e le yawˇ g'uˇ lo hk'aˬ nehˬ naˍ hkawˇ tcuhˉ leh zuh shaˉ maˇ tawˇ e. Nuˇ maˇ hpehꞈ, kehˬ mehˆ k'oˆ leh maˇ nawˇ hpehꞈ. Uˉ hk'e te chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ yuˬ peuˬ ve uˉ ve a dawˇ ngawˬ a htoꞈ a kanˉ paˍ le. Ngaˬ uˉ peˇ hk'aw lo shehˍ nyi shehˍ ha ca zuh g'a yeˬ. G'uiˬsha yawˇ yuˬ yehˇ yeˬ chaw, G'uiˬsha yawˇ g'uˇ laꞈ yeˬ chaw, G'uiˬsha yawˇ yehˇ tuˬ chaw liˇ laꞈ yeˬ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ ponˬ nyi ceh mehˍ. Oˇ hk'e teˇ maˇ a mawˬ, a nyi a liˇ kawꞈ tehˉ ngawˬ lawˇ shehˍ g'a ceh leh chi ve kuˉ k'ai piˇ ve yoˬ. Teˇ maˇ hk'e te Chi ve, na g'a lo a gaˇ ve teˇ maˇ kuˉ leh taˍ leh, Yeˍsuˆ yawˇ miˬguiˬ htaˇ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˍzaˍruˆ oˇ yehˬ chaw teˇ g'aˇ suh ve lo ceˇ. Suh ve leh, chaw shaw htiˉ leh, awˬ liˇ teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw shaw te piˇ leh, awˇ nyi gaˇ leh miˬguiˬ hk'aw taˉ ve kiˬ leh, miˬguiˬ awˬ htaˇ shaw te g'uˇ leh, oˇ htaˇ g'awˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yeˬ ce g'awˬ miˬguiˬ ve haˉ kuˬ chi hk'e te nyi hk'aw duˇ leh, kiˬ leh ve awˬ pa huˉ sheˍ law. Hk'e te hawˉ mehˍ hpawˇ tsuhˇ sheˍ law ve haꞈ, hawˉ mehˍ teˇ hpaˍ hpawˇ tsuhˇ sheˍ law ve yawˇ ve haꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw taˍ ve hk'e te law laˇ, Chinese te law. Chinese teˇ hpaˍ lehˬ hk'e te ce naˉ lo ve hk'aw hkawˇ lo hk'e te ca tuˬ kehˬ ce. Hk'e ve suhˉ ve leh, tuˍ hpawˇ hkawˇ taˍ laˬ sheˍ haꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ ca k'aoˍ tuˬ leh, k'oˆ e leh, Nawˬ hk'aˬ lo k'aoˍ tuˬ yeˬ le, chaw ve ngaˇ naˉ suh ve oˬ leh, Laˍzaˍruˆ suh ve oˬ. Oˇ leh hawˬ teˇ teˇ te maˬ lo tuˬ laˬ aw leh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ le, maˇ suh haw leh yawˇ geh zuh miˬ kaꞈ ceh ve te htaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpuˉ teˇ yaw mehˍ. Yeˍsuˆ chaw hk'oˆ nawˇ g'awˇ laˬ lehˬ, G'uiˬsha Yaˇ hpu g'awˇ laˬ g'awˇ shiˍ tawˆ ve yaꞈ nyi leh, maˇ nawˇ maˇ hteh ve hk'e te leh chaw suh le maˇ suh ve leh hk'e te k'aoˍ k'oˆ la ca k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yeˬ k'ai le hk'aˬ lo le taˍ laˬ ce. Hpeˇ hkaꞈ lehˬ, maˇ lo nyi, hpfuhˇ tcuhˇ teˇ hpaˍ yuˬ hkaꞈ hk'e te leh, Laˍzaˍruˆ nawˬ liˇ tuˬ laˬ-oˬ. Taˇ tcuh chehˇ, zuh miˬ taˇ kaꞈ chehˇ loˬ leh k'oˆ htaˇ, g'a leh oˇ hk'e te leh k'oˆ leh shu geh caˇ shu geh dawˇ leh, uˬ geh kawˆ te le. Chi ve liˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˍ mehˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ k'awꞈ te tuˬ ve yoˬ, te maˇ g'a-oˬ mehˍ. Hk'e ve chaw, a htoꞈ te leh a meh yaˇ nyi chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ k'awꞈ te tuˬ a yaˇ le maˇ mawˬ yaˇ le. Yawˇ ve awˬ hk'aˇ chi ve maˇ te va yaˇ. Uˬ htaˇ g'awˬ, liꞈ hpu hk'a neh maˇ cawˇ sheˍ, g'awˇ kiˇ hk'a neh maˇ cawˇ sheˍ, maˍ paˍ hk'a neh maˇ cawˇ sheˍ, shiˉ paˍ hk'a neh maˇ cawˇ pa taw, awˬ g'euˆ chi ve htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ pawˆ le maˇ te mawˬ viˉ ve, k'awꞈ te tuˬ a yaˇ kanˇ paˍ awˬ hkuꞈ yawˇ hk'aw lo cawˇ sheˍ, chaw yaˇ maˇ shaˍ vaˇ pa taw leh, Laˍzaˍruˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ a ve yaˇ. A meh suh chehˇ yaˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ te tuˬ ve maˇ g'a laˇ, G'uiˬsha k'awꞈ te tuˬ ve maˇ g'a laˇ, teˇ g'aˇ haw. Hk'e le a hk'e te leh, yawˇ ve kanˉ piˇ ve yoˬ pa taw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e cawˬ pa taw, k'awꞈ te tuˬ a le k'oˆ maˍ ve laˬ pa taw leh, neˇ teˇ hpaˍ g'a hk'aˬ ve laˬ, liˇ g'a mawˬ sheˍ piˇ piˇ pa taw, neˇ hehnˇ hk'a nehˉ g'a shiˍ pa taw, a neˇ hk'a nehˉ g'a mawˬ piˇ pa taw, oˇ hk'e te leh teˇ g'aˇ leh teˇ pawˆ teˇ pawˆ chaw k'awꞈ te tuˬ a te oˇ hk'e te leh nyi ma haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ te maˍ ve tuˬ yawˇ awˬ yanˇ maˇ k'awꞈ yuˬ sheˍ. Leh Yeˍsuˆ hk'e te leh te chehˇ yaˇ, chaw suh teˇ hpaˍ suh k'oˆ te taw, te tuˬ ve liˇ g'a-oˬ mehˍ. Leh chi ve ngaˬ te taˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˍ yaˇ-oˬ ce liˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˍ awˬ hk'aw lo yaˇ-oˬ. Hk'e te ve awˬ leh neˇ teˇ nyi k'ai ve, yonˍ sheˍ Hkriꞈ yaˇ leh leh paˍ leh, co ha chi ve k'awꞈ te tuˬ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ lo g'a chehˇ la ve, chi ve liˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˍ-oˬ mehˍ. Yawˇ a nyi a gu laˬ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˍ hpehꞈ sheˍ-oˬ leh, chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ te htaˇ G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˍ cawˇ jaˇ sheˍ law. Chaw chi hk'e sha teˇ hpaˍ htaꞈ kanˇ paˍ cawˇ leh yawˇ oˇ hk'e te g'a te chehˇ ve, yaˇ nyi a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ nawˬ g'a leh, maˇ k'awꞈ hpawˇ k'awꞈ, maˇ k'awꞈ hpawˇ k'awꞈ oˇ ceh yehˬ hkawehˇ dawˇ chehˇ le. Lehˬ, a htoꞈ yaꞈ chiˉ taˍ leh k'oˆ laˇ kaꞈ hk'a shuˍ, tawˇ tcuh leh awˬ hkehꞈ lo kehˬ ve, hk'aw k'oˆ ve a ce, maˇ k'awꞈ hpawˇ k'awꞈ chaw law la leh, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve ve, k'awꞈ hpawˇ k'awꞈ ve maˇ laˇ ve, chi teˇ hpaˍ nawˉ ve, maˇ k'awꞈ hpawˇ k'awꞈ a ce chaw law la. A nyi shiˍ tuˬ nawˬ leh ngaˬ awˬ to nyi ma awˬ hk'aw lo, Maˍriˆ yaˇ hpu a yeˬ awˬ hpawˇ mawˇ maˇ cawˬ haw mehˍ. G'uiˬsha ve kanˇ paˍ pa taw k'oˆ a yaˇ. Nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo liˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˍ chehˇ ve shu te yaˇ shu te g'a haw. A ciˉ, caˬ miˇ shehˍ hpeˇ k'oˆ yaˇ yeˬ dawˇ nawˬ, shu maˇ lo hk'e k'oˆ liˇ nawˬ liˇ hk'e k'oˆ hehꞈ. Shu hkehˇ ve nawˬ liˇ hkehˇ mehˆ, nawˬ ve G'uiˬsha liˇ hehꞈ, yawˇ ve G'uiˬsha lehˬ mehˆ. Yaˇ nyi maˇ lo, miˇ laˬ lehˬ, a nyi, nyi ma hk'aw dawˇ maˇ yeˬ leh nyi hehnˇ awˬ maˇ shiˍ ngaˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ haw. Miˇ laˬ lehˬ naˉ lo a hk'a liꞈ hkawˇ kaꞈ leh g'a piˇ te kaꞈ k'ai, ngaˬ liˇ teꞈ tiˉ leh naˉ keh te a k'a te, liꞈ hkawˇ kaꞈ g'a gaˇ-oˬ te maˇ g'a te leh, G'uiˬsha laˇ shaˍ maˇ hpehꞈ te leh hkawˇ kanˇ chehˇ yeˬ. Ngaˬ naˉ lo saˍ laˍ teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ lo leh, Joe Austin te liˇ hpu maˍ yeˬ mawˇ ve kaꞈ k'ai, ngaˬ liˇ teꞈ gaˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ laˇ shaˍ maˇ hpehꞈ te leh hk'e mehˆ naˉ keh te te g'a maˇ heˆ. Miˬ hk'aˇ k'o nawˬ awˬ to hk'aw taˍ hk'anˇ leh taˍ dawˇ chehˇ yeˬ. Chi ve teˇ hpaˍ yaˇ nyi hk'a dehꞈ dawˇ ngawˬ, liꞈ hpu chi ve dawˇ ngawˬ piˇ ve, shehˍ hpeˇ k'oˆ yaˇ liˇ dawˇ ngawˬ, shu k'oˆ hehꞈ te leh nawˬ liˇ k'oˆ hehꞈ, shu hkehˇ ve nawˬ liˇ hkehˇ mehˆ. Ngaˬ liˇ a hk'a teꞈ gaˇ ve a hk'a te leh teꞈ hteˇ hehnˇ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ hk'a taˇ zuh hehꞈ kanˉ te k'oˆ a ve shu hk'e te chehˇ yaˇ-oˬ. Leh nyi te teꞈ gaˇ ve te, maˇ teꞈ gaˇ ve naˉ lo yuˬ ve teh laˬ, hk'aˬ htaˇ lo dawˇ nawˇ chi htaˇ yehˬ te oˇ hk'e te leh a hk'a te leh teꞈ hteˇ g'a tuˬ mehˆ haw. Ngaˬ miˇ saˍ laˍ hpu piˇ te a hk'a tehˉ maˍ yaˇ hk'a hti leh, hk'e le ngaˬ ve awˬ hkeh mehˆ haw. Lehˬ hk'e ve, yaˇ nyi nawˬ te gaˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ bon maˍ piˇ gaˇ ve liˇ nawˬ te loˬ, nawˬ te ve naˉ hk'e te leh te g'a haw. Leh nawˬ liꞈ hkawˇ kaꞈ g'a gaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ liꞈ hkawˇ kaꞈ g'a, nawˬ liˇ te loˬ, nawˬ liˇ mawˇ k'awꞈ cawˬ chehˇ yaˇ-oˬ. A nyi liˇ mehˆ hk'a cawˬ chehˇ yaˇ-oˬ. Laˇ k'oˍ kiˬ kuˉ cawˬ chehˇ yaˇ-oˬ. Maˇ te teˇ g'aˇ hk'e te gaˇ laˬ leh G'uiˬsha ngaˬ haꞈ laˇ shawˍ maˇ pehˍ g'aˇ taˍ kuˬ. Hk'e ve, shu te hk'e te yanˇ htaˇ nawˬ chi ve te loˬ leh k'oˆ ve, nawˬ liˇ te loˬ. Ngaˬ te maˇ g'a laˇ taˇ te g'a mawˬ yawˇ naˆ te leh ngaˬ hk'aw yuˬ baˬ kiˬ maˬ. Naˍ jaˇ awˬ mehˍ, maˇ sha awˬ mehˍ. Leh chaw mehˉ hkanˍ mawˬ, mehˉ hkanˍ mawˬ chehˇ yeˬ shu awˬ moˍ awˬ cuˇ chaw teˇ hpaˍ mawˬ chehˇ yeˬ chaw te maˇ g'a tuˬ ve shu kuˉ chehˇ le maˇ kuˉ le awˬ maˇ gaˬ kuˉ chawˇ le awˬ shehˍ g'aˇ awˬ htaꞈ maˇ kuˉ le haw. Hk'e te a shu kuˉ le chi hpaˇ awˬ hpaˇ awˬ maˇ ha mehˍ chi hpaˇ te g'a oˇ chehˇ ve nawˬ liˇ te loˬ shu te g'a tuˬ. Nawˬ mawˬ leh shu nawˬ hk'aw lo mawˬ chehˇ te pa la awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ pa taw nawˬ oˇ hk'e te leh te k'ai g'a tuˬ mawˬ chehˇ pa taw shu nawˬ ha liˇ oˇ hk'e te leh kuˉ yaw. Hk'e te ve a shu liˇ te chehˇ te taˍ awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ leh lehˬ, Maˍriˆ hk'a hk'a shuˍ a, ngaˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ cawˬ haw, nawˬ shiˍ chehˇ yaw. Liꞈ hpu liˇ ngaˬ maˇ shiˍ awˬ mehˍ, a ceh leh awˬ mehˍ. Leh kaꞈ miˇ liˇ ngaˬ kaꞈ maˇ g'a haw, ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ haw. Bon lawˬ heˆ liˇ ngaˬ law maˇ piˇ ngaˬ shiˍ awˬ hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ ha shu ngaˬ kuˉ yeˬ kaꞈ maˇ ka te ceˇ. Leh chi hk'e te leh bon maˍ paˍ te ceˇ, yaꞈ nyi hk'aˇ nawˬ ve Maˍriˆ te leh ngaˬ liˇ ha yuˬ leh nawˬ ve awˬ ha hpu shiˍ kaꞈ leh gaˬ ngaˬ piˇ yeˬ hpehꞈ leh te a sha te a. Nawˬ chi a chi taˇ ve nawˬ bon yehˬ hk'aw lo leh tcuhˍ shu te heˆ teˇ hpaˍ nawˬ te maˇ nawˬ hk'aw lo maˇ te maˇ le. Teˇ chaw leh maˇ cawˬ haw mehˍ. G'uiˬsha te maˇ g'a ce, teˇ chaw leh maˇ cawˬ Maˍriˆ-oˬ. Lehˬ, a nyi miˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ liˇ miˬ ehˉ k'oˆ lehˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha oˇ hk'e te ha yuˬ leh awˬ ha hpu shiˍ k'ai chehˇ ve, teˇ chaw leh te maˇ g'a ce maˇ cawˬ haw. Maˇ te ve maˇ g'a heh. Lehˬ, awˬ bon maˇ heˆ heh te laˬ, awˬ bon piˇ heh maˇ te maˇ hpehꞈ heh. Hk'oˆ te hpehꞈ g'a. Lehˬ kaꞈ maˇ te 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 laˬ lehˬ, shu hpu cehˬ oˇ yehˬ maˇ hpehꞈ le heh hk'oˆ te te g'a. Lehˬ maˇ dawˇ mawˇ maˇ te laˬ lehˬ, hk'oˆ te leh laˬ lehˬ nawˬ ve uˉ nawˬ nehˉ hk'aw lo geh g'a. Hkeh kuˉ kiˇ yehˬ mehˉ awˬ shu caˇ tuˬ dawˇ tuˬ, hpu lawˇ yeˬ liˇ shu g'a shaˍ dawˇ leh awˬ chiˇ te ve nawˬ bon hkawˇ te law tuˬ g'a dawˇ mawˇ lawˇ. Chi pawˆ naˆ shiˍ g'awˇ shehˍ bon lawˇ ve ceˇ hk'e te ve naˆ shiˍ g'awˇ shehˍ caˉ daꞈ leh lawˇ g'awˇ ve dawˇ te hpawˇ g'a dawˇ mawˇ lawˇ. Gu na gu hkehˇ yeˬ teˇ hpaˍ leh chi ve hkehˇ tuˬ awˬ hpawˇ ve kanˇ paˆ yeˬ hpawˇ ve awˬ hpawˇ g'a lawˇ lawˇ. Chi pawˆ ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ yeˬ bon lawˇ ceˇ g'uˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ yeˬ hpawˇ ve haꞈ dawˇ mawˇ leh bon lawˇ tuˬ a shu baˬ dawˇ g'a dawˇ leh awˬ chiˇ te chehˇ lawˬ. A nyi nyi ma hk'aw g'a dawˇ chehˇ lawˬ hkeh chehˇ yeˬ mehˉ haw. Oˇ hk'e te leh nyi ma nyi ma gu ve, hk'oˆ te leh a nyi a htoꞈ te tuˬ liˇ hpehꞈ maˇ te laˬ ve a mawˬ shu bon lawˇ yaˇ geh ve hkeh ma lo, Htaiˇ mvuhˇ miˬ Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ca hpu hk'aw geh yehˬ kaˇ lawˇ chehˇ ve maˇ lo shu hk'oˆ te leh lawˬ taˍ. A cehˬ nyi chaw kuˉ g'a tuˬ a nyi, a cehˬ maˇ oˬ, tawˇ teˇ peˍ oˇ ve chi ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ hk'a ve g'a tuˬ a cawˬ ve oˇ hk'e te tawˇ ca ve tuˬ ve a nyi, nyi ma awˬ hk'aw lo bon lawˇ teˇ hpaˍ liˇ g'a dawˇ mawˇ lawˇ. Leh oˇ hk'e te leh g'a te chehˇ lawˬ hk'e te ve, bon maˍ sheˍ liˇ hk'a shuˍ-oˬ, nawˬ hkeh a meh dawˇ a meh yuˬ a leh shu bon maˍ g'uˇ ve nawˬ oˇ hk'e te leh te maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ bon maˍ dawˇ g'uˇ ve chi hpawˇ G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ yeˬ a, maˍ leh dawˇ ve ngaˬ te yeˬ ve a meh teˇ nyi lo a dawˇ mawˇ chehˇ yeˬ-oˬ. G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ yeˬ oˇ yeˬ kaꞈ a htoꞈ htoꞈ a te yeˬ le. Hk'aˬ lo ve a kuˉ ve ngaˬ hehˉ na g'a-oˬ le, hk'aˬ ve a kuˉ ve ngaˬ hehˉ shiˍ hpehˇ-oˬ le. Ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ na g'a-oˬ le leh k'oˆ leh, oˇ hk'e te nawˬ nyi ma hk'aw dawˇ mawˇ leh nawˬ dawˇ mawˇ leh, nawˬ hk'aˇ k'awꞈ naˬ kuˉ piˇ ngawˬ. Kuˉ hk'aw ngawˬ leh nawˬ hk'aˇ k'awꞈ naˬ nyi ma hk'a sha te a paˇ ve lehˬ yuˬ leh henˇ ngawˬ-e. Hk'oˆ te maˇ te teˇ te hkiˇ leh na g'a haw. Yawˇ g'a leh na maˇ g'a liˇ, yawˇ g'a leh awˬ maˍ k'oˆ leh, chaw teˇ pehˍ awˬ hk'e k'oˆ chehˇ liˇ, yawˇ ve awˬ ha hpu yawˇ hk'aw lo maˇ hpawnˬ leh maˇ chehˇ ve na maˇ g'a yeˬ chaw hk'e teˇ cawˬ. Hk'e pa taw, henˇ kiˇ lo gaˇ ve, henˇ chehˇ kuˉ kiˇ lo gaˇ ve, kuˉ shawˍ te kiˇ lo gaˇ ve, te chehˇ ve hk'e te ve g'a haw mehˍ. Leh ngaˬ g'awˬ a meh awˬ g'a dawˇ yaˇ te ceh g'awˬ kuˉ g'a ve-oˬ. Leh chi hk'e te liˇ haˉ haˉ ve-oˬ. Hk'e liˇ ngaˬ oˇ hk'e htaˇ lo ngaˬ shiˍ te leh bon taˍ maˍ htaˇ ngaˬ kuˉ maˍ la. Oˇ ve chi ve tawˇ taˍ g'uˇ yeˬ mawˇ k'aw chi liˇ, chi hk'e te hpehˇ hkawˇ paˇ yaˇ g'a hk'aˇ k'awꞈ nawˬ liˇ. Hk'e te nawˬ shu neˇ hk'e te ngawˬ chehˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te k'awꞈ tawˍ mehˉ miˇ shawˍ hpehˇ ve. Hk'e te ngaˬ liˇ puiˉ tcuh laˬ ceh kawˆ te leh nuˇ haˍ haw law maˍ haw law ngaˬ, nuˇ haˍ haw law haw lawˉ k'oˍ te teˇ hpaˍ maˍ liˇ kuˉ maˇ yaˇ nuˇ haˍ haw lawˉ k'oˍ te leh, aꞈ kaˉ laˇ leh yuˬ ve nawˬ mawˇ lo taˉ ve laˬ nawˬ piˇ yaˇ mehˍ. Teˇ ceuˬ kuˉ maˇ dawˇ maˇ g'a-oˬ. Hk'e liˇ ngaˬ hk'e tuˇ caˇ leh, saˍ laˍ mawˇ teˇ htawˇ maˍ yaˇ na leh, ngaˬ te yaˇ gaˇ ve hk'e ceh dawˇ leh dawˇ leh hk'e te leh hk'e te teˇ hpaˍ a mehˉ ve hk'e te ve a mehˉ, a nyi kanˉ te kiˇ awˬ hk'aw lo leh chi ve awˬ g'aˇ tuˬ daꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a nyi haˉ bon maˍ paˍ shu te tcuh ve ve, hk'e liˇ g'a te law hk'e, a nyi hk'aˇ k'awꞈ nawˬ leh dawˇ leh dawˇ hk'aˇ leh maˇ g'aw video ca ngaˬ ngawˬ, YouTube hk'aw geh ngawˬ, oˇ saˍ laˍ bon maˍ teˇ hpaˍ ngawˬ, ngaˬ lo Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo shu bon pawehˇ te teˇ hpaˍ kiˬ ngawˬ leh bon maˍ tuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ henˇ shawˍ, kaˇ law kaˇ law leh kaˇ htaˇ teˇ hpaˍ shu laˇ uiˍ ve kaˇ law kaˇ htaˇ kaˇ laˇ ve kaˇ law kaˇ htaˇ teˇ hpaˍ ca g'aw, teˇ kaˇ teˇ ceh teˇ kaˇ teˇ ceh ca yuˬ leh oˇ hk'e te leh, kiˬ leh maˍ tuˬ uˉ hkeh a nyi g'a te shawˍ law. Leh hk'e ve, a nyi haˉ awˬ kehˉ te laˬ heˆ chaw teˇ hpaˍ, awˬ kehˉ g'a te chaw teˇ hpaˍ ve, hkeh a taˍ chehˇ chehˇ chaw mawˇ chaw kehˬ teˇ hpaˍ cawˬ heˆ leh, hk'a liˇ law liˇ, Mvuhˇ ma awˬ ceuˬ nyi ma awˬ hpawˇ ve yawˇ kaꞈ hto htaꞈ k'oˆ yehˇ le leh, yehˇ hkawˇ ve chi ve yehˇ hkawˇ dawˇ awˬ lehˇ ve oˇ yehˬ ma awˬ ceuˬ ve oˇ yehˬ hto htaꞈ k'oˆ yehˇ le. Tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ a nyi awˬ kehˬ hpehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve chaw mawˇ geh awˬ yanˇ cawˬ ve la dawˇ leh, g'a na chehˇ lawˬ biˇ a tcuh taˇ dawˇ na ve na maˇ g'a ve hk'e dawˇ ve la dawˇ leh hk'aˬ nehˉ na ngawˬ. Hk'e te leh a nyi ve kanˉ a nyi g'awˇ leh a nyi te ve chaw teˇ hpaˍ ve a nyi hk'aˬ nehˉ g'a ca hkawˇ henˇ lawˬ shu maˇ mawˇ lo le hk'e te leh yuˬ ve henˇ nawˬ taˇ chi hpaˇ piˇ lawˬ g'uˇ yaw shu mehˆ g'uˇ suhˍ leh henˇ leh, g'uˇ leh shu kuˉ sheh leh kuˉ sheh ve hk'a suhˍ leh a nyi g'uˇ hk'e maˇ cawˬ g'uˇ hk'e a. Hk'e te ve kaꞈ maˇ kaꞈ te chaw teˇ hpaˍ le hk'e a. A nyi kaꞈ maˇ kaꞈ hpehꞈ ve leh chaw hpehꞈ ve te ve hk'e taˇ chehˇ chehˇ, bookstore lo k'ai leh kaꞈ maˇ kaꞈ te yaw awˬ lawn ca g'aw ngawˬ cawˇ haw shu kuˉ laˬ e. Ngaˬ kaꞈ maˇ kaꞈ chi hk'e suh g'a te lawˬ. Ngaˬ kaꞈ maˇ kaꞈ hpehꞈ ve chi hk'e suh dawˇ hk'aˇ chi hk'e suh cawˬ leh, dawˇ hk'aˇ oˇ hk'e suh yuˬ leh liꞈ oˇ hk'e suh g'awˬ leh a nyi nyi ma awˬ hk'aw lo paˍ leh, kaꞈ oˇ g'uˇ suhˍ lo te kaꞈ yawˇ mehˍ. Leh hk'e nehˉ leh hk'e hpehꞈ ve liˇ hk'e chehˇ laˬ hk'e chehˇ chehˇ ve awˬ hk'aw pehˍ leh hk'aˬ htaˇ liˇ nawˇ tawˇ tawˇ lo ve awˬ hk'aw pehˍ leh k'oˆ tuˬ, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw miˬguiˬ htawˇ lo kehˬ jaˇ. Chi hk'e leh k'oˆ chehˇ ve nyi shiˍ shehˍ chi kaꞈ maˇ la naˍ le hpehꞈ lawˬ. Hk'e te pa taw a nyi ve kaꞈ cawˇ haw oˇ nyi chi ve awˬ leh, yawˇ laˬ piˇ ve